Четврти пат поред ја организираме оваа меѓународна конференција. Таа е поделена во 4 секции. Секциите се однесуваат на право, политика, комуникации и општество. Значи покриваме повеќе области. Имаме учесници од земјите од регионот, поточно од универзитетите во Риека, Загреб, Осиек, имаме од Ниш, потоа од Софиски универзитет Климент Охридски, уште од два други софиски универзитети, од Благоевград, имаме од Тирана и имаме учесници од Воронеж и од Санкт-Петербургски државен универзитет. Тројката е околу 80 учесници. Централни точки на дискусија се различни во различни панели, можам да кажам. Прашање или предизвици се, еве, повторно таа мигрантска криза, правата на бегалците, понатаму институционалните капацитети за заштита на човекови права. Во панелот кој се однесува на политика, овде имаме предизвици на она што представува електронско гласање, имаме интересни дискусии на теми кои се однесуваат за така наречената хибридна војна, односно пропагандните војни кои што ги водат големите сили меѓу себе, тоа е повеќе од меѓународен карактер прашања. Во панелите кои се однесуваат на правото имаме доста материја која што е поврзана со правото на Европската Унија. Значи, и земјите кои не се членки на Европска Унија сепак се заинтересирани околу тоа прашање, а тоа значи дека интересот е препознаен од страна на истражувачите во делот на правото. Значи, идејата, односно целта на научните работници е да ги истражат проблемите кои што постојат во различни области и многу слободно да дадат препораки за нивно надминување. Ете, некаков генерален заклучок е сепак дека постои криза во односите на западниот и источниот свет. Затоа повеќе би кажала, еве, околу тие безбедносни предизвици професорката Татјана Дронзина, која што е специјалист за конфликти и безбедност, но тоа се може би едни од подцентралните проблематични прашања со кои што ќе се соочува, еве, би кажал, светот во иднина. Моја тема о кој ќе причати е институт предходнога поступка. Ради се о едном механизму у европском праву кој омогучува сурадњу националних судова са Европским судом. Ову тему сам одабрао из разлога јер Македонија исто тражи свој пут у членство у Европској унији и једног дана кад Македонија постане пуноправна членица, македонски судци ќе исто постати европски судци обвезни применјивати право Европске уније, а овај механизам о којем ќе ја причати управо омогучува један вид комуникације националних судова са Европским судом у Луксембургу, где национални судови нису препуштени сами себе у примени тога права Европске уније, него могу у одређеним ситуацијама затражити помоћ Европског суда како би исправно примијениле право Европске уније. Дакле, реформе су врло, врло велике и захтевне. Дакле, иако је Хрватска преговарала готово 8 година о членству у Европској унији, рекао би да смо чак дјеломично неспремно, дакле, дочекали то членство и Македонију очекују врло велике и значајне реформе посебице правосудног сустава. Наравно да није био лак, дакле, хрватски правни сустав је доживио један велики шок. У наш правни сустав је ушао низ нових института, дакле, који су преузети из права Европске уније. Дакле, али ту се ради о једној формалној промјени, дакле, правнога сустава. Оно што је пуно теже, то је промјенити свјест људи и свјест судаца, дакле, јер ono što je vrlo, dakle, bitno napomenuti je to da je jedan od pravovaljanih izvora prava i sudska praksa suda u Luksemburgu koji radi i djeluje slično po principu presedana kao u common law sustavima, što je jako teško prihvatiti našim sudovima da su sudske presude izvor prava. Pretpostavljam da je ista situacija u Makedoniji.
s pisanim pravom nema problema, ali dakle teško je zamisliti da se neka stranka, pojedinac može u postupku pred sudom pozvati na sudsku odluku suda u Luksemburgu. Кибервојната е факт, въпросът е кој се, кој ја води, но то първо има да, да изясняваме кой точно ја води. Да, имаме. Само че аз не мисля, че тя е между балканските страни. Кой ја води? Това предстои да установяваме. Колкави са опасностите от таквиот начин на водење на некоја современа војна? Колко може Балканот да, да трпи последици от това? Според мен най-страшните последици, както на кибервойната, така и на тероризма, е, че подронва вярата на хората в възможността на държавата да ги защити и вярата на хората, че държавата може да подкрепи устоите на демокрацията. Това е опасното. И мисля, че като интелектуалци, каквито тук сме се събрали, едно от нашите задължения, един от нашите морални дългове, който трябва да платим, е този. Да пазим демокрацията, да пазим нашата европейска ориентация, да се съсредоточаваме повече това, което ще бъде, отколкото върху това, което е било. Искам да ви кажа, че общественото мнение в България също не е единно. Тоест там има партии, които много силно поддържат подписването на договора. Аз съм един от хората, които силно поддържат подписването на този договор и такива, които изказват сериозни съмнения в него. Аз мисля, че подписането на този договор е закъсняло и се радвам, че между нашите две страни съществува този договор. Защото мене, ако питате, тук не става въпрос толкова за суверенитет, колкото за това, че ние трябва да строим инфраструктура, трябва да строим пътища, трябва да строим комуникация, трябва да правим планове за развитие. Да. Мисля, че опасността от мигрантите е силно преувеличена от гледна точка на тероризма. Да, те са проблем за Европа, защото асимилирането на такова количество хора за малко време, не асимилирането, интегрирането им е голям проблем, поне аз така го виждам. Но що се отнася до тероризма, за мен истинската опасност е радикализацията вътре в нашите страни. Защото моите изследвания на хората, които са се сражавали в ислямска държава и които са се върнали тук, са такива, че те не са бежанци, те са радикализирани тук, вътре, в нашите страни. И това е главната опасност. За това трябва да внимаваме. Аз от това се боя. Какво да бъде решението? Управление на закона, върховенство на закона, истинска интеграция, равноправие и, както винаги, увеличаване на междуетническото доверие, защото междуетническото доверие е нещо, в което трябва да влагаме всеки ден, да инвестираме всеки ден. Трябва да инвестираме доверие, трябва да инвестираме средства, трябва да инвестираме разговори, трябва да инвестираме комуникация. Нашите нации трябва да бъдат, поне аз така си мисля, граждански нации, а не етнически нации. Това за мен е решението или по-скоро част от това решение.